tere! Uus episood. Jätkame sealt, kus põhimõtteliselt eelmine kord pooleli jäime, ehk siis meil on tagasi tulnud Busslandist ja võiks öelda, et sõidab meie vanake nüüd jälle paremini kui kunagi varem. Kõik, mis räägitud sai, pluss veel tegelikult väga palju asju, mis seal veel välja tuli. Tehti kõik ära, sillad on korras, rehvid on uued, turbo, mis meil oli vigane, oligi tõesti vigane. Küll käib nüüd hoopis paremini edasi ja tõenäoliselt on ka kütusekulu jälle tagasi mõistlik. Ja veel palju muud, kliimatäitmised ja kõik muu jutt sinna juurde. Iga pisiasi, mis seal katsuti, siis kohe järgmise asjaga tekkis ka uus mure, aga nüüdseks on tehnilise koha pealt vähemalt buss filigraanses korras ja valmis Itaalia poole minekuks. Aga kui me rampasid ei teeks, võtaks selle voodi ära, teeks voodi ette otsa lihtsalt mingi 2 või 3 rivi seda, et saaks rehve panna. Nagu rehvi riiuli. Kas see on ka siis? Mujal. See läheb madalamaks, siit läheb ka 10 senti alla poole. No jah, seda ongi vastu. See asi hakkab tulema sealt, siia. See läheb siia juba 20 senti. Ja mida madalamaks see läheb, seda paremini aga ongi, see on poole peal, see on kümps. Anna mulle mingit pikka rehviga asjad. Ma annan alla vastu, ta praegult on kõveralt lihtsalt. Nagu teine. Ja alumine ots. Kui me siit võtame 10 senti, ta tuleb umbes siia. Juba. Läheb paremaks oluliselt. Me mõtled selle jägu. Seda lihtsam tal on tõmmata sellest esimest nurgast alla ka, seda nina ka. Põhimõtteliselt ülemine ots on seal ja siit 10-kas siia. Nii palju muutub see siit. Siin. Ja kui me selle paneme sinna, siis meil ei olegi vaja enam sellega voodiga nii kaugele muuta. No võib-olla küll, jah. Sest et kui meil see tuleb siia, me siit saame 20 senti juba. Ja kui kümpa tuleb allapoole, siis mahub nende asemele need rehvid ka ära. Napilt ei mahtunud vist. Kas mahtud? Või siis teeb mingid need sahtlid nagu. Mitte püstipidi, vaid küllili vaata, et saab panna kas või küllili. Aga selleks on nagu tarvis mingisugust normaalselt ragat ehitada siia. Aga need postid on ju... Need on tugevad. Metallpostid, igalt poolt üks karkass ja latus on ka ülepala. Siis on need asjad minema läbi. Nagu ütlesin, tehniline pool on bussil korras. Väikesed upgrade'id siiski bussiga meil on plaanis, kuna meil on päris mitu võistlust järjest tulemas, siis peame natuke kaubaruumi juurde tegema, aga ma arvan, et las Pärt räägib täpsemalt, mis meil plaanis on. No nii, Pärt, mis siin plaanid on ja miks? Plaanid on natuke selles bussigaraažis muudatus teha. Et kõige suurem töö ilmselt on nende rampade alla viimine, et saaks rampasid natuke madalamaks. Miks me neid rampasid tahame alla poole viia, on see, et auto peale tõmbamisnurk läheb paremaks, et on mugavam autot peale panna ja siis on võimalus ka üksi seda autot peale panna, et praegu on see pigem nagu 2 mehe või 3 mehe töö. No vähemalt. Et siis saab üksinda peale ja maha ja on rohkem ruumi, et siis on võimalus, et äkki me saame siia lae alla teha rehvi riiulid, mida me oleme juba pikalt plaaninud. Et siis saab rohkem rehvi kaasa võtta. Ja praegu on seal kasutamata ruum nagu või? Jaa, et praegu ongi, et kuna auto tuleb nii kõrgele, et siis üles ei saa midagi panna, sest ei ole ruumi. Ja siis läheb ka siia akende juurde läheb rohkem ruumi, et siis me saame ka siia seina teha, et saada panna näiteks amorte või õõtsasid või midagi, et saab panna kohe vastavalt autole õiged tükid kohe seina peale. Siis kui läheb midagi katki, tuled võtad kohe seina pealt õige asja ja lähed auto juurde. Aga kui nüüd rampad alla poole viia, siis samas ju kaob kohe siit garaažipind ära. Jaa, aga see muutub nii vähe, et see oluliselt meid ei morjenda, et kui ongi, et rampad alla viime, siis siit need all olevad rehvid saame ka üles tõsta samamoodi. Ja siin all on küttetünnid mahuvad ikkagi ära, nendest ei kaota. Et ja telgi mahutame ka ilusti veel siia ära. Nii, aga mis tööprotsess on siin? Kõigepealt siis võtame need pealesõidurampad välja siit. Ja siis võtame siit vineerist
noh, nendest kahelt poolt, mõlemalt poolt võtame 10 senti maha, viime seda asja allapoole. Siis teeme rampa kinnitused, need raamid teeme ka 10 senti lühemaks, viime allapoole. Ja siis paneme rampad sisse tagasi ja ongi valmis. voodi. Voodi esialgu jääb, et seda praegu ei puutu, aga kui jääb ette, siis saame seda ka natuke lühendada ja saame jälle ruumi võtta. Tööle. Tööle. Driftiautoga me saime ka päris kena progressi tehtud. Driftiauto sai kütusesüsteem kokku, veermik kõik kokku, jahutussüsteem kokku ja olid ka esimesed käivitused siis sellel aastal. Kõik töötas filigraanselt, ühtegi probleemi ei tekkinud, ajasime kõik soojaks, sillad soojaks, käigukast käis ju vahepeal hoolduseks, proovisime ära, et kõik käigud oleks, kogu see osa töötaks ja kõik toimis väga hästi, täitsa hea kodune tunne oli seal vahelduseks sees istuda. Aga nüüd lähme Arti juurde. Siin on meie 285, 35, 18 ja Trailwear 100 ehk siis kõige pehmema seguga rehvid, millega siis me ise sõitsime terve eelmise aasta ja sõidame ka selle aasta. Nüüd proovime esisillas teist mudelit ka, varem oli meil esisillas sama mudel. Nüüd kõivaga kiirematel radadel paneme ka Racing Kingi alla, ehk siis teine mudel, kus on natukene kinnisema mustriga, kui nüüd kahte omavahel võrrelda, siis võib-olla esisillas see isegi toimib paremini, aga seda me saame näha. Rehvid on meil driftimaailmas kõige suurem kuluartikkel, ehk siis lähme võistlusele, võtame 40 tükki rehve kaasa ja kui sõidame välja finaalini, siis tegelikult 40 ühtegi enam alles ei jää. Ja oleme käed löönud uuesti rehvipunktiga, kellega koos siis töötame sellise brändiga nagu Tri-Ace. Tri-Ace'iga sõitsime ka eelmisel aastal, eelmine aasta oli meie jaoks täiesti uus maailm. Täna juba teame Tri-Ace'ist ja selle rehvi omadusest kõike ja praegu käibki selle konteinerite liiaks laadimine, just jõudsid kohale uued partiid, igat mõõtu, nii pro-meestele kui ka väiksematele klassidele. Tri-Ace'iga, nagu ma rääkisin, siis eelmine aasta oli meie jaoks esimene aasta, sellega katsetamisi kompromise aasta ja nüüd, kus me siis katsetasime ära, proovisime ära ja nägime, et see asi toimib ja olime ikkagi pigem ühed kiirematest ka enda autoga seal Driftmasteril. Siis ma arvan, et me saime selle Tri-Ace'i päris hästi nagu teemaks toodud või kuidas me üldse on, ma näen, et kogused on nii palju suuremad kui eelmine aasta vähemalt. Jah, no see aasta me oleme ikka väga palju rohkem valmistunud, aga jah, nagu sa ütlesid, eelmine aasta me nii-öelda hakkasime seda katsetama ja proovima ja ega ta minu jaoks oli ka uus asi ja eks ta selline katsetamine oli jäime. Aga eelmine aasta oli reaalselt tunda seda, et kui mõni Mastersi etapp sai läbi, Kevin jälle stardis nagu kõige kiirem oli või üldse rajal kõige kiirem oli, siis hakkas tulema välismaalt kõnesid, et mis asi see on, millega mehed sõidavad. Et kui muidu oli ainult mingisugune 1-2 rehvi brändi, mis olid nagu teada-tuntud seal, siis tegelikult nüüd Tri-Ace'iga me oleme saanud päris hästi näidata, et konkurentsivõimeline rehv see on ja tegelikult meil on ka päris mitmed Driftmastersi sõitud on ju nüüd sellel aastal ka meiega Tri-Ace'i partner. Jah, neid ikka tuleb meil siin päris palju juba kokku ja eks neid hakkab vaikselt juurde ka tulema, sest seal ongi see, et ta on piisavalt hea või väga hea ja ka hind on piisavalt okei. Just, pahatihti on see, et kui rehv on hea, siis see hind on kosmosene, et kui me juba kogustest siin rääkisime, palju neid kulub, eks kõik teavad, siis hinnavahe on nagu osa rehviga päris metsik, et kahekordne praktiliselt. Aga Tri-Ace hetkel veel on hinnakvaliteedi suhtes, ma ütleks ka kõige konkurentsivõimelised nendest, millega seal nagu võidu peale sõita. Jah, kindlasti. Ja kui siin vaatad neid koguseid, siis mõtled, et see konteiner, mis me täna siin maha võtame, on 3 tundi tööd. See on selline
3 sõitja hooaja kogus ainult. ja nojah, 2 konteinerit juba sai maha, osad läksid juba ju teele ka. Nüüd on see viimane praegult jäänud ja nagu ma aru saan, siis mõne kuu pärast tegelikult tuleb veel neid juurde. Paari nädala pärast juba tuleb. Paari nädala pärast juba, no vot, ühesõnaga meil on päris palju rehve on olemas, päris palju rehve tuleb juurde, nii et kui Tri-Ace peaks kõnetama, siis saab minuga otseühendust võtta või otse Artiga ja kindlasti leiame sobiva lahenduse, et olgu see väiksem mõõt, suurem mõõt, kõvem segu, pehmem segu, meil on praegu vist kõike olemas. No ütleme 2 põhisegu, mida kasutatakse, nende seis on meil hea. Teistega on ikka natuke keerulisem, aga neid keegi põhimõtteliselt mina soovitakski, on see pehmem segu ja on see keskmine segu, et mida siis tegelikult selleks driftiks ja õiguseks meil kasutada, et need on meil olemas. Nendega on meil hea seis. Vaata, ma lükkan natuke taha poole ka. Võin lasa alla. Saad see back näppudega kinni. Kurat, 3 aastat rampana. Jah, just vastu pidanud. Hästi inseneeritud järelikult. On naine. Mäeta küll tookord tegime me kõik esimest korda bussi. Ju mõtlesime hästi läbi kõik. No võt, see ongi nüüd update, mitte vigade parandus. Ja see on bussigaraaž Vol 2. Muff on tööd teinud. Elu näinud. Tööd teinud. Ei ole rikkis, aga ta on tööd teinud. Tänavaautodel nii korralikku ei ole tavaliselt küljes enam. Aga noh, paneme uue Germani toote. Lisaks sellele bussisaagale on meil garaažis ka vahepeal ikka toimetatud nüüd ka, kuna see hooaeg läheneb päris kiiresti. Ja muus osas selle töökoja ja asja saime nüüd nii palju jooksma, et lõpuks sai tegeleda ka driftiautoga, enda omaga, mitte ainult teiste klientide omadega. Kõik sillad on vahepeal üle käidud, kõik vajaminevad pulgad ja liigendid on välja vahetatud. Radiaator käis maas survestamises, vaatasime üle, et ei oleks ühtegi leket. Kütusesüsteemi võtsime lahti, puhasime kütusefiltrid ära, paagis sees, vaatasime kõik pumbad üle, et ei oleks mitte midagi, kuna meil see kütusega probleeme on olnud, siis nüüd oli kõik hästi. Siin oli kõik puhas. Jaa, meil on filtrid ees, tankurid orudes ja kõikides. Nii et ainult siis, mis hooldus käsil on? Kontrollime, vahetame kütusepumbad ja et oleks kindel kõik. Ja muuseas, käigukast on tagasi. Sõber Kenno käis siin vahepeal Tšehhi reisile 1 või 2 päevasel. Sõitis sinna, tõi kasti meile tagasi. Kasti panime just külge ja nüüd on aeg panna külge peale kasti, mis meil on. Mootorist liigub jõud käigukasti, käigukastist peab liikuma jõud edasi tagaratastesse. Läbi mille see liigub? Läbi kardaani. Ja kardaan on niisugune tükk, mis peab võtma päris palju seda pauku vastu, et kui meil on autol üle 1000 newtoni, siis need jõud, mis metallosak peab kannatama, on päris suured. Ja just selle tõttu me käisime autokardanis ja oleme seal teinud alates aegade algusest enda võidusõidu autokardaane ja ka tavalisi tavaautode kardaane, millel on ristid rikkis. See konkreetne kardaan on tehtud täpselt meie auto järgi, meie auto käigukasti ja pikkuste järgi. Nüüd peale tervet hooaega sõitu meie slikkidega oli siis ainukene asi, mis tekkinud oli, kuna muffe üldiselt me ikkagi jälgime ja ühe korraga vahetasime hooaja jooksul, see on lihtsalt kuluosa, aga kardaani endaga meil ühtegi muret õnneks eelmine aasta ei olnud ja ei ole ka varasemalt olnud, nii et lihtsalt käis kardaan nende meeste juures hoolduses, uued ristid, pandi kõik tasakaalu õigel kiirusel, et ühtegi vibra ei oleks ja paneme selle alla ja loodetavasti sõidame 1 aasta jälle muretult. Hoiad? Jaa. Selle jaoks oleks mutterit vaja. Scan for more information. Uus aasta, uus teip.
peab skännima, kuidas lahti võtta või? Scan for information. Noh, head uut. No nii, siuke möll käib tagataustal, aga siin meil Ragnari auto vahepeal ka väikse uuenduskuuri läbinud. Põhimõtteliselt sama teema nagu meil, temal lihtsalt nii pulgaks auto ei käinud, kui siis see väike mootori vahetus välja arvata. Tegime siia ka uue mootori, nüüd on tal täpselt samasugune setup nagu meie enda Driftmastersi autol. Turbod, kõik asjad on samad, mootori sisu on ka nüüd sama, varem tal oli siis 2,8 liitrine, nüüd on 3 liitrine nagu meil ja kõik identne ja tema käis juba Dünos ära ka seadistamas. Numbrid tulid täpselt sükesed, et 1020 hobujõudu ja 1270 Newtonmeetrit sellest M50-st, mis on täpselt 40 Newtonit rohkem kui mul enda auto, nii et challenge accepted. Aga siin tagataustal juba käib kibetöö, meil päevad on päris intensiivsed ja tihedad siin enne seda hooaega. Ja meil on sõbrad Soomest külla tulnud, JTK Composites OÜ on kohale jõudnud meile meie uue bodykitiga, millest me väga palju rääkinud ei ole. Aga ma olen teile lubanud küll, et meil on uudiseid ja see uudis on kena, sest mina olen seda kitti ja seda valmis produkti juba näinud, et väga-väga lahe, lähme vaatame lähemalt. Jarno, JTK Composites. So, can you tell me a little bit about you, about your company and about this kit and the material? What is it? Yeah, it's our new kit that we just made because you asked for it. And so we had to start making a new kit for E46 and it's G87 M2, look-alike for E46 and made from flex fiber, our own product. And can you tell us a little bit more about flex fiber? What is it? Normally people know what is fiberglass. Yeah, it's our own product that we have designed for drifting, and it's kind of almost unbreakable. So suits well for drifting use when you're always hitting the concrete walls and other cars and everything like that. So yeah, so it kind of takes that beating very well. It's kind of the best material for that use. But compared to carbon fiber, for example? Yeah, much more flexible. Bends like nothing else. Yeah, well, I haven't seen any composite like bending so much as we were bending the rear bumper here before. Yeah. Almost making like 360 around the bumper and no cracks at all. Yeah. Onu Raido, mis mõtled? Mõtlen välja, kuidas kõige parem oleks tuled ja juhtmed vedada niimoodi, et mingitel võidusõidumomentidel ei saaks kuskile taha kinni jääda ja mingit pahandust teha. Aga tuld ju ei ole. Tuli on ka tegelikult olemas, tuli on seal samas kapoti peal, hetkel on need siis 3D prinditud, mille küljes on siis LED-element tuled, et päriselt midagi näha ka oleks ja mingi hetke pärast tegelikult jõuavad need raamid, mis on ka samamoodi ilusti karbonist. Mõnus. Nagu päris. Yeah, the surface fabric is Twaron. It's kind of black aramid carbon, carbon Kevlar.
but it's black. So it looks much better. It doesn't have that kind of green color that the carbon Kevlar has. So yeah, it's much nicer. no palju kaalub? Vähe kaalub. Kaalu ei ole hea, aga see on umbes, ma ei tea, ma pole nii väikseid raskuseid harjutust. So what about the weight? Comparing to the fiberglass kit I was using before, I guess the front bumper only was weighing as much as the whole kit now. Yeah, it's pretty much lighter than normal hand-laid fiberglass because it's made with vacuum infusion, so there's no excess resin on it, and yeah. It's pretty much the same place. So it's natukene on lähemal. yeah, I think 5 to 7 centimeters closer. Could be. See tuleb ära poltida. Hea teine. täitsa kena värk. We have to bolt the bumper first so we can see how far we will mount these, then I can finish this. And it all came from some idea when I was actually on my vacation with family. And then we get in contact and immediately we started working on it, and now it's designed as, in my opinion, the prettiest G-Series M2 that I have seen. Yeah, I didn't even have this idea when you asked, but but we were building the G87 version from this, and then when you asked, I had the idea. Well, yeah, why not? Yeah, yes, yeah. Make the same kit for E46 too. Yeah. Few zip ties and it's on. Yeah, that's nice. Yeah, that's solid. Little cut for the strap over there and Yeah. just a small one, and it's all good. Actually pretty good. Yep. I don't think it needs to be even any closer, because like in the Yeah, then it has some side chains, movement. you can Yeah, yeah. Then I can catches go on the other car. through other cars bumper and yeah. it will just move. yeah. no vot, ühesõnaga praegult nagu näha, siis see auto hakkab juba kuju võtma. Me oleme teinud siin praeguseks tegelikult mõned tunnid võrreldes sellega, kui meil oli Fiber kit siis F22 jaoks, siis vanema teise seeria jaoks. Siis paigaldasime seda vist 2 nädalat, aga alustasime täna ja homme hommikul peab olema siis auto juba Cardo juures A-disainis, kus siis paneme väikese kujunduse ka peale ja loomulikult siis meie toetajate logod, Feldcar, Tries, Ström, BC Racing, TurboWorks ja kõik ülejäänud. Et loodetavasti saame siin mingisugune tunni jooksul asjad kokku tõmmata ja näeme, mis see päris tulemus siis on.